Briticor age Arkanot Rohingyar sairgua raza hókumot goijjíl. Cék Abdullah, Muhammod Hanif, Isa, Mir Hamza accíl. Mog namar fukar Murad Hanifa razar thongkiyó asé. Fattor killat Amir Hamza razar godaiyó asé. Rohingyar sob táikka fod Arkan zeçé asé. Rohingyar dolil Hawalongot gabi mosoit asé. Bafdadar mukóttu fúinniyo báiyain e hotágan. Ruwang cóhor hámaito zaito Ruwangot thiañ boruna fán. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Ó añárar bafdada yó háti Bormar, añára Rohingya Musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Ó añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Rohingya accíl Bormat Briticor age dóri. Abdur Razak accíl Usaingor Wangiri, Feyaror Wangiri. Zodi noito Rohingya thaire sa no faito hókumotor ham. Ó Fukan Cáfo, Goni Cáfo, tará Rohingya Musolman. Mufti Ismail, Gazi Hacim, tará Rohingya Musolman. Házar házar dehái faijjum Rohingya accíl sobutan. Ó zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Unur zabanat Sultan Muhammod Cimar Wangiri accíl. Unur zabanat Sultan Muhammod Cimar Wangiri accíl. Sultan Subahan Furkan accíl Aikab Kurar ukil. Ó Tambi Cáfo boro accíl, ó Markin Cáfo boro accíl, salaito Aikab zilagan. MP Gafar boro accíl, Deputy Holil Peyar mu accíl, salaito Aikab zilagan. Añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Ó zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Mastor Anuwar, Deputy Habib Rohingyar torik sabaito. Mastor Kalimullah Bormar istecinor hóbor hoito. Molana Abdul Latif Sindi Farang Bormar istecinot forito Kuran. Udongor Kari Ershad Husain Bormar istecinot foijjíl Kuran. Añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Ali Baba Cék Hamza Rohingyar jasus solito. Rohingya báiyain Aikabottu Ruhang cóor zaito, kiyé Busidong aito. Raman Muruk Rasidongot accíl, salaito Rasidong tanagan. Fuimalir MP Bocor accíl, salaito Busidong tanagan. Habi darega, Abul Hair darega, tará Rohingya Musolman. Gafar Cáfor Somuni aijjó asé baki nam. Házar házar dehái faijjum Rohingya accíl sobutan. Zediye Bangali nam te no zane Razuwang, añárar bafdada Arkanot óiye añára Rohingya Musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang, Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Saingku Taingot Abdul Cukur Fasa Balad fulic ó accíl. Lenguare Lekki Fozol Bahadur ó accíl. Mamor Rasigir Salam Sodori tara Rohingya musolman. Haji Ismail Kiyan Dangor iba Rohingya musolman. Fulic Lumma Laki maze asé, hókumotor hamot baki nam. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Husain Ahmod Busidong tara sugiri accíl. Ezar Abul Husen Tombazaror MP ó accíl. Soiyedur Rahman Boji Rohingya dangor iba Rohingya musolman. Moson Ali, Hason Ali tara Rohingya musolman. Deputy Muhammad Nobi Kuwain dangor iba Rohingya musolman. Házar házar dehái faijjum Rohingya accíl sobutan. Zediye Bangali nam haiwanor fa haiwan. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Ulafer Wali Ahmod Remangiri accíl. Mastor Basir Kule boro boro ó accíl. Rafiul Kader injiniyar iba Rohingya musolman. Muzaffar injiniyar Rohingya dangor iba Rohingya musolman. Dabir Ahmad Miliriya mu iba Rohingya musolman. Házar házar dehái faijjum Rohingya accíl sobutan. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Busidongot Abdus Somod Rohingyar story deháito. Daktor Hafez Ahmod, Daktor Zahid Hosen dabai gorito. Abdus Salam Doshi, Daktor Nur Ahmod, tara Rohingya musolman. Daktor Jamil, Daktor Shuting, tara Rohingya musolman. MP Masani Yong Songor komol layo diye jan. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Zediye Bangali nam te na zane Razwan. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Ali Hosen Mongdu tara sugiri accíl. MP Ibrahim, MP Abu Duhai Mongdu do accíl. Deputy Ezarul Hok dangor iba Rohingya musolman. Fazal Rohingya musolman. Mastor Basir Rohingya musolman. Rohingya musolman. Bangali nam, añárar baf dada Arkanot óiye, añára musolman. Rohingya zati Borma zati. Netong dosor burot maze tiyai no faitto. Rohingya zati Borma zodi taren zanoito, Onso Wang Te Wang Shui Mong loito tiyai no faitto. Busidongot Daktor Bashir tiyai no faitto. MD PD boi holomor badi tiyai no faitto. Allah zodi toufik dile ulaibo Rohingyar san. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Momongni Abu Taher Mustafa Kamal, Zahidullah Arkanor ful. Rohingyar kucíc gorí darai dibo baharattún kul. Allah zodi toufik dile tulibo buzaiya nam. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Zediye Bangali nam, Algaisa Furan Murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Salim Abdullah Besemtiya Songla, e Arkanor musolmanor neta. Faitto doulot loi kini banaito Rohingyare tairensa. Sobe báiye dua goróde soitta boni faroban. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Ó ze diye Bangali nam, algaisa furan murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Daktor Bocir, mastor Bocir, mastor Jangir Mongdu, Busi Dongor Bak. Mogor dore Rohingya daina zaigoi baca mari tak. Amerikar Obama ai tuli lo Rohingya nam. Oi Amerikar Obama ai tuli lo Rohingyar nam. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Ó ze diye Bangali nam, algaisa furan murang. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman. Mongdu Busi Dongot Rohingyar fañsúa muhaddes accíl. Ze tarar wasita loi Allah Arkanore cánti raikkíl. Mongdu Busi Dongot Rohingyar fañsúa muhaddes accíl. Ze tarare dhorai kafer mucrik cánti accíl. Soiyodul Amin Fir Muzaffar Foyaz Sultan Abdul Subahan. Añárar baf dada Arkanot óiye, añára Rohingya musolman.